Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte et j'aime la terre, je donne de l'eau à celui qu'en veut. Je suis une goutte, j'aime la rivière, je roule partout, même sur les cailloux. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte et j'aime la mer, je glisse sans fin avec les dauphins. Je suis une goutte et j'aime le ciel, et dans mon nuage je suis très très sage. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte, j'aime le soleil, je tombe comme la pluie sur les parapluies. Je suis une goutte et j'aime la lune, je donne de l'eau à celui qu'en veut. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac-plouc, je sers à ça. Là-haut dans le ciel, dans un gros nuage blanc, vivait une petite goutte. Gentille, très douce, elle aimait beaucoup son nuage. Elle vivait ici depuis toujours, au milieu des autres gouttes. C'était une grande famille. Notre petite goutte appréciait particulièrement sa vie de goutte. Tous les jours se ressemblaient, mais ça ne la dérangeait pas du tout. Au contraire, ses sœurs, ses cousines, ses tantes, ses oncles prenaient soin d'elle, la câlinaient, lui racontaient des histoires, la berçaient tendrement. Elle aimait tellement cette vie-là que pour rien au monde, elle ne voulait en changer. Un matin, tout comme les autres matins, notre petite goutte s'étirait après sa nuit de sommeil. Quand soudain, elle entendit un grondement terrifiant. On aurait dit que le ciel tout entier se fâchait. D'étranges rayons lumineux accompagnaient cet épouvantable raffut. Le nuage lui-même ne tenait plus en place et s'agitait dans tous les sens. Notre petite goutte n'avait jamais vu ça, ni même entendu quelque chose d'aussi affreux. Et, pire que tout, les autres gouttes elles-mêmes semblaient littéralement possédées. Elles couraient dans tous les sens, se bousculaient, se repartaient, faisaient demi-tour. Ça n'en finissait plus. Terrorisée, notre petite goutte essayait de se faire encore plus petite, de se cacher dans un tout petit recoin. Mais, vous imaginez, comme cela est difficile dans un nuage. Des recoins, il n'y en a pas beaucoup. Comme le manège ne s'arrêtait pas,
Notre petite goutte prit son courage à deux mains pour demander à une autre goutte, une plus grande, ce qui se passait vraiment. L'autre la regarda, étonnée. « Mais enfin, tu ne sais pas ?» lui demanda l'autre. « Bien sûr que non, qu'elle ne savait pas. C'est qu'on a besoin de nous en bas, voyons. »« Besoin de nous en bas ? Mais qu'est-ce que ça veut dire ?» dit la petite goutte surprise. « Eh bien, cela veut dire qu'ils ont besoin d'eau, voilà tout. »« Qu'ils ont besoin d'eau ? Qui ça, ils ?» Notre petite goutte n'y comprenait plus rien. Et la grande non plus, d'ailleurs. Elle ne savait pas qu'il existait encore des gouttes aussi ignorantes. Agacée, la plus grande reprit. « Mais enfin, tu ne sais donc pas que les habitants de la terre ont besoin d'eau pour vivre ? Et que là, maintenant, c'est le moment. Nous allons toutes descendre, leur donner de la pluie. » La petite goutte venait d'entendre la plus terrible des nouvelles. Bien sûr qu'elle avait entendu parler de la pluie. Un jour, il y a longtemps. Mais cela ne l'avait pas vraiment intéressée. En fait, la pluie, ça lui faisait peur. Il fallait quitter son nuage, tomber sur le sol on ne sait où, perdre ses amis. Quelle horreur! Et pourtant, le gros nuage s'agitait toujours. Les éclairs traversaient le ciel de partout et le tonnerre grondait. Serrées les unes contre les autres, les gouttes étaient prêtes et attendaient le signal. Prise entre deux, notre petite goutte ne pouvait plus rien faire, ni reculer, ni avancer, ni s'enfuir. Désespérée, elle était sûre et certaine qu'une fin horrible l'attendait. Elle allait se perdre dans le ciel, ou bien se faire avaler par un monstre des airs, ou encore se faire gober par une mouche, ou s'écraser sur le sol pour ne plus jamais revenir. Le tonnerre gronda une nouvelle fois. Le nuage se déchira alors subitement et s'ouvrit en deux, libérant d'un seul coup toutes les gouttes. Notre petite goutte s'élança alors dans le vide avec les autres, dans une énorme pluie. Tout d'abord, elle ferma les yeux. Elle avait bien trop peur. Puis, voyant que rien de terrible ne se produisait, elle les ouvrit à nouveau. Légère, aérienne, elle tourbillonnait sur elle-même. Portée par le vent, elle descendait doucement vers le sol. Goutte, goutte, goutte la pluie, tombe, tombe, tombe l'eau. Goutte, goutte, goutte la pluie, tombe, tombe, tombe l'eau. Tombe, tombe, tombe l'eau. Goutte, goutte, goutte la pluie, tombe, tombe, tombe l'eau. Goutte, goutte, goutte la pluie, tombe, tombe, tombe l'eau. Tombe, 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 tombe l'eau. Tombe, tombe, tombe l'eau. Finalement, pensait la petite goutte, ce n'est pas si terrible. De là où elle était, elle pouvait voir la terre en bas. Des champs à perte de vue, des collines au loin, un village, un ruisseau qui serpentait parmi les pierres. Elle trouva que c'était magnifique. Elle poursuivait sa descente. Le vent la portait haut, très haut, la faisait voler dans tous les sens, tourner sur elle-même. Elle avait l'impression d'être comme dans un manège. Elle trouva que c'était drôlement amusant. Puis, elle s'approcha de plus en plus du sol. De là où elle se trouvait, elle aperçut un tout petit ruisseau. Il était si petit qu'on aurait dit qu'il était mort. Pleine de questions,
Elle se tourna vers l'une de ses sœurs. « Mais qu'a donc ce ruisseau ?»« Ça s'appelle la sécheresse, » répondit la grande. « Ce ruisseau n'a plus d'eau parce que cela fait très longtemps qu'il n'a pas plu. C'est pour cela que nous sommes là. Grâce à nous, le ruisseau va grossir, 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 grossir. Et ainsi, les habitants du village auront de l'eau. De l'eau pour arroser leur jardin, de l'eau pour boire et faire boire les animaux, de l'eau pour se laver, de l'eau pour vivre, tout simplement. » Notre petite goutte n'en revenait pas. Elle ne savait pas qu'on pouvait être si utile en bas. Une petite goutte allait se promener. Elle partait sur la route, emmenant son panier. Gentille et pas farouche, elle aimait discuter. Quand les gens dans le doute venaient lui demander « Où vas-tu, jolie goutte ?» d'un air si pressé. « Où vas-tu, jolie goutte ?» Voilà ce qu'elle disait. Je vais à la rivière retrouver mes amis, couler le long des pierres sur les rives jolies. Je vais jusqu'à la mer regagner mon nuage pour couler sur la terre. Il me faut du courage. En silence, elle poursuivit sa descente. Des milliers de gouttes comme elle arrivèrent en même temps dans le ruisseau. Et aussitôt, celui-ci se gonfla et reprit vie. Fou de joie, le cours d'eau se mit alors à faire des cabrioles, sautant par-dessus les pierres, dévalant les pentes à toute vitesse, virant à gauche, à droite, à gauche, à droite. C'était merveilleux. Emportée avec les autres gouttes, la petite goutte se sentait fière de donner tant de bonheur au ruisseau. Notre petite goutte dévala ainsi longtemps les pentes d'eau du cours d'eau. Sur son passage, elle vit les fleurs, les herbes, les récoltes, pousser, grandir. Elle vit s'approcher des animaux curieux qu'elle ne connaissait pas. Des gazelles, des buffles, des éléphants, des guépards, des lions, des babouins, et plein d'autres encore qui venaient là pour boire. Elle entendit au loin le son des tam-tams qui fêtaient l'arrivée de la pluie. Les gens du village chantaient pour remercier le ciel de leur avoir donné de l'eau. Et puis, notre petite goutte poursuivit encore son chemin. Avec le ruisseau, elle arriva bientôt tout près d'un fleuve, dans une très grande ville. C'était un fleuve immense. Et au début, elle eut peur de nouveau. Elle pensait se perdre. Elle interrogea une nouvelle fois l'une de ses sœurs. « Qu'allons-nous devenir maintenant ?» dit-elle inquiète. « Nous partons voir la mer, » répondit la plus grande. « Tu verras, c'est fantastique. Et ensuite, nous retrouverons notre nuage. » Rassurée, la petite goutte se laissa porter par les eaux, bercée par le lent mouvement du fleuve. Le grand fleuve arriva bientôt jusqu'à la mer. D'un seul coup, il se déversa dans l'immense océan. Tout comme ses sœurs, la petite goutte se trouva propulsée parmi les grosses vagues. C'était comme dans un manège. Elle montait, descendait, remontait, redescendait, et ainsi de suite. Mais là-haut, dans le ciel bleu, le soleil brillait. Il réchauffait la surface de la mer. Bientôt, par évaporation, la petite goutte, avec tout plein d'autres gouttes, se sentit aspirée vers le haut. Légère comme une plume, elle s'élança vers le ciel. Plus elle montait, et plus la terre s'éloignait doucement. Rapidement, notre goutte retrouva son nuage. Elle retrouva aussi certaines de ses sœurs, mais encore d'autres qu'elle ne connaissait pas.
des bien plus petites qu'elle. C'est vrai que notre goutte avait beaucoup grandi. Elle n'était plus si petite. Elle connaissait désormais le monde. Et surtout, elle n'avait plus peur de la pluie. Au contraire, maintenant, elle avait hâte de redescendre pour gonfler les ruisseaux, puis rejoindre la mer, pour donner de l'eau à tous ceux qui en avaient besoin. Un voyage si extraordinaire qui laissait de si beaux souvenirs. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, je sers à ça. Je suis une goutte et j'aime la terre, je donne de l'eau à celui qu'en veut. Je suis une goutte, j'aime la rivière, je roule partout, même sur les cailloux. Je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, je sers à ça. Je suis une goutte et j'aime la mer, je glisse sans fin avec les dauphins. Je suis une goutte et j'aime le ciel, et dans mon nuage je suis très très sage. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, je sers à ça. Je suis une goutte, j'aime le soleil, je tombe comme la pluie sur les parapluies. Je suis une goutte et j'aime la lune, je donne de l'eau à celui qu'en veut. Je suis une goutte, je suis une goutte, à quoi je sers? Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, à quoi je sers à ça. Je suis une goutte qui fait tic-tac plouc, à quoi je sers à